Ay, taga mailan. Kain na tayo. Second round. Kami yun ito ang kata ba? Alam na lang. Wala. Alam. Sir, may pa mag-line ka gamay, sir. Para Hindi zero naman dito. okay. Yan eh. O yan eh. Ini. Kaganya wala. Yan ang manghod. Dito na rin. Itingok siya. May ko na. Kalderetang Kambing. Close yan. Mga kasinero, grabe kabasa naman ang pangit eh. Nagkaguot na bitaw sila din. Apag yung bahuganan nila, yung bahuganan, wala nang istura. Ang gibuhat, ibali mo sila dito. Ibali na kasi dito, ang manay, kuha na ko. Ikot na ko dito sa may lubi. Pagawas na naman. Kung ano, Para di na dito sa kapitoy karong tubo. Hindi ito kasi full auto na bito nga. Kusog naman mga onsil. Kusog na mga worst leaks eh. Hindi, wala yun. Mala naman po. Makalapit pa inyong din. Tinanggap din na niya yung papang palaigyan. Ay ko, Kambing. Ha? Hindi ako ni
Libre na da. O pero mo sa piso. Marriage. Ay, nada termino with this office pa. Okay. Ay, sa puan, sa tabi ng Jess. Hindi ko bayan ako po. Ako na ako po. Okay, kayo. Okay, wa pa man ko ka rin feel good. Wa pa man ako ako. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have it doubts, not what I'm about, have your f***ing cloud. It be raining out, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. Dito na magagabi eh. Grabe, ang mabalik mo. Anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. I tell you get big box, you get yachts, swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase it? Face it, I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. Playboy ko din. Oh. Daw nala po yun. Wala nang hilak. Maglalagi sa ka. Gusto mo yan. Ben! Bawag sa pampat. Ben! Alam ko na naman. Wala na isa ka Playboy. Sagara. Ano na? Wala kang internship. Alam, di isa lang isa. Sige, istorya. Is this half fallen? Sir? Is this half fallen?
Kuha na. Asi puring. Tango naman. Dugay naman namatay. Giutang naman to. Giukuha naman to niya. Ato pang, karon to pong fildo na po sunod. Sabi ko lang. Apple. Inom ka, te? Is this house puring? Pagpalit na ko na, isa lang na inom. Asi puring. Dugay lang namatay. Lista na po. What did you Ang pala lagi ko ano, lista na po. What did you say? Na si Jose. Siya. Una, namatay si Jose. Okay. What? Tawag ka sa buto. Picturean, nino. What? Wag ikawat lagi siya. Pari-pari baka dapat kayo ito sila. Are you police? Buang ka? Are you police? Dili, police security ka. Grabe ako doon eh. Look. Lipstick and hair. Ano sa mga blend? It's not lemon. Are you police? Na, 4 years ago di ka dilin ana imong mawong. Lemon, come here. Karon kay pa. You smell. Not lemon. Mo na kay kadi kanang tigulang na kay ka. Oo. Pero ma-recycle pa ni. Wala pa ma-recycle pa ni. Eh, binit plastic yung papin. Yung buka. Hapon naman. Sabi yan eh. Wala yung kan ba? Mutilaw ka, Ben? Ole, oh. Mana mo ginaman eh? Palabi ano sige. Are you police? Ana na oh. Anything? Niyat Ay, come back. Ay, come back. Apple, manggod. Ay, siya, dili ba hubak ng mat yan eh. Puring. Apple, manggod. Yan, si Inteng kay gikan sa bukid. Si Inteng gikan sa bukid. Ato man sa restaurant. Ha. Ha. Kasi katong nakabasa siya o kuan ba? Nakabasa siya, basa siya. Limot is to. Ta kay nakabukid lagi. Ining igura na human og grade 1. Di kabasa gamay. Ato sa sudan. Basa na tandando at tanduay kainom ko na. Pagsunod dyan ako sa nga cookie cook na kainom sa gapon ko ana. Ayaw makita sa farm. Pag abot sa kainom gapon ana, Red Horse kainom gapon hubog gapon ana. Hindi naman dahil.